channel Sepak Kudo 97. Oke. Tempat yang paling berharga adalah keluarga. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Ngok. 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 Ah, apo kami ah? Jangan main, Ngok. Apo, Ngok, ah? Oh, beko malam pai main lah, jalan lah. Indak ado, taputa sajo, mancari angin. Badan lah latiah. Mudo lah latiah badan. Ambiak kambia lah suruah amak tadi lah. Iyo, ambiak kambia. Iyo, oh, masa iyo kambia lah, nyo ang mancek tu, ah. Iko ang surang ajo dulu deh. Deh. Pai ka apo dulu? Pai lah, pai mambali sabun dulu, ka mandi, ah. Ah, iyo lah, Roh, ha. Iyo, iyo. Dah dapek kandak, eh. Wah, lah bantanduk mano nak, nah. Bisuak lah, deh. Deh, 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 deh. Kok padiah main goreng dingin kau, Mel? Langsung aja lah, kan. Nanti lah kanyang aja tadi, ya. Oi, kama urang tadi ko? Baduo tingga lai ko? Ah, bia pulang lai ko. Bia pulang lai tu, bini urang kama pulang ko. Kalau pulang tu masalah gampang. Rumah sabanyak tu. Rumah iyo banyak ampek, rumah siang ka pai. Saseh masuak rumah, kecek urang maliang urang. Dingin kira masuak surang kan. Nah, dingin kan. Saduik taba lai. Tiok surau banyak tu lah. Ah, kalau di surau, alun setuju den tu. Ado banyak juo gunuang. Tapi bagi ang bayar azan. Tu kopi dak? Dak paik kopi ang, Beb. Samo jo paik kopi ang tadi. Nak mandi rumah bini, kena rumah mang. Kalau itulah ka jaleh diang tu nyo mah. Diang mah ka tantu diang tu. Oh, lah, ado bonceng. Ha, Pak Im, ha? Mantari, oh, yo. Lah, duduak lah, duduak lah, dari situ kan. Dari tadi baduo main ko. Nak jaleh jo pangka paja ni kecil ni dah. Wah, bini kanan nak makan nak tadi lah. Lah, lah, pi ajo ko, goreng dingin ni tu. Iyo. Iyo. Ha. Nak goreng, ado goreng lah. Goreng, goreng. Goreng, goreng dulu. Hari ini goreng di paja ni sali ajo. Kok ngapa duo? Boleh-boleh ka duo kan? Samo juo lah. Kan ado namo tatak siko awak. Kan ado duo. Yang ado ni lah, saya nak cari. Iyo tu. Kopi lah, kopi, kopi, kopi. Kopi mah, kopi lah. Oh, kopi tadi? Yang mana lah? Ni, ni. Mana kopi tadi? Kau lah, kau lah, kena. Elok bana, baik mah, yo. Aduh, dah. Kalau ka Matahari ko, asa tu lagi. Ko ba, paruik babuncik, Pak, yo? Panjang lah makan. Pisang banyak abih. Nak yakin makan pisang. Ai, takkan lah, den sukin ka ma, yo? Tapi ka situ, yo. Ha. Pado maluk-luluk kan sawah, den. Balum caleg. Den lari pitih mangita. Dikecek urang lain nan manang. Urang kini tadi? Aduh, ndak ado suok-suok dah, nah. Lah bansek dah. Oh, adiak si Rama, si Walid namo. Namo Walid lah, nyo kecil, sukiah kaba kan. Tu lah 20 juta kan. Dan dia yakin tu, ndak pitih salang, ndak pitih bini lah. Nyo banyak ngaku-ngaku sajo. Nyo putuih yo, nah, putuih yo. Putuih. Putuih yo. Kalau nak mau apo urang nyo, iyo. Ha. Mandado den nyo. Gayanyo tu dak biaso se, style taruih se. Iyo, gaya putuih cek den. Balang bukti indak lah ado yang siko lah. Ha, kopi ko den bayia biaso kalau di kadai. Iko manga lah urang tu batigo. Wah, sampah-sampah masyarakat. Ko bangga acara ko. Sampah masyarakat, sembarang sampah. Duduak, duduak lu, duduak lu. Jadi, nanti ko di mana, kawan-kawan ni lah. Duduak sebentar. Duduak lah. Ah, itu lah. Aduh, kau pergi, pergi, pergi. Aku pisang lagi makan, geng, ah. Samo dah. Iyo, makan lah pisang, kadang-kadang pisang panjang-panjang, makan lah. Makan lah pisang. Bana-bana makan tu, Bang. Ah, roti kena, ah. Ah, nan gak kareh, ko bae dikek kuah tu. Kuah, makan kuah. Iko makan aku bae tu. Iko batang ni. Iko makan kuah. Iko makan yang susah, Pak, ni, Bang. Iko kareh buat. Ndak ado nan lain ni, Bang. Amin. Padin tu, ah. Taruh lah. Tabah aku, Pak, eh. Ndak sasuai jo carito mancari ni, Pak. Ah, batu ajo ya, Cak. Tapi sabana, itu gaya kan itu. Ndak ado sana tu. Ima iko je makan goreng, kadang goreng-goreng dah, goreng dah campak makan nah. Indak salevel ni, Bang. Hah? Indak salevel ni, indak. Eh, pisang mah iko suko pagi. Pagi ko dak ado pisang mah, borabo emang. Itu makan, eh. Gaya sajo. Ah, carito tadi ko, ko lain. Ah, nah itulah, kawan-kawan sajo. Iko nampak dek kan ko, lapau nampak dek. Ah, nan ka malam ko nan ka saleo kan. Di mana dia ada peti ko? Eh, untek salamo ko, kopi 3.000 je dia tu bayar. Ah, kini jadi bukti lu. Caliak tu nyo. Bukti yo. Iyo ado gentek. Nasi goreng. Jual-jualnyo awak kan kadai. Iyo ko awak nan bayar ko. Ha, ma peti kan kok iyo tu. Peti, bah. Ah, mama je, mama je. Kuah-kuah je. Tenang, tenang. Ah, pada hari buah pucat. Ah, sila, sila. Petinyo nanti. Ah, petinyo. Ah, petinyo, petinyo kan. Salamo ko dak pernah bapeti-peti. Peti, so. Itu kan. Ko tampang tadi ko, ah. Ah, iyo, pasal lai ko, iyo, iyo, pasal lai, lai. Pasal ka bali? Eh, ndak pasal lah. Ki mah bali-bali, Pak. Eh, zaman lamo di. Zaman lamo di. Oi. Oh, lah. Akan kosan. Ati talua buayo balenggek ko lai nah. Ah, balenggek. Jadi ko kecil tu batu lah. Oh, anak karo, anak karo. Karo. Eh. So, ko kakitiak. Ah, itu ya. Ya, kakitiak, tapi nan gadang. Iyo, tapi agak piti kan banyak nampak dah. Pasal ni, Bang? Ada pasal. Ah, pasal, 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 yang minta ni malam tu, tu, Bang. Ah, alasannya? Hah? Lamo tu, Bang. Lamo, mantah, ya. Ah, tunggu lah tadi. Minum kopi dulu lah. Kopi minum dulu. Makan jadi kan? Makan. Makan jadi. Ah. Tambah pai kopi suah. Tapi den kurang yakin. Kan lah kena traktir banyak lu cito. Eh, ragu ya kali bayar. Ade gagal gacalek ona untuak kawan-kawan nan alun kakurang piti den lai. Bokuah, ane inyo tingga nyabuik, eh. Assalamualaikum. Pak Sugeng. Ayo, nah. Pesanan, Pak. Makan juo, ya. Makan juo, ya. Gimana tadi tu? Serius sih, Pak. 250, Dek, ya? Ha, aman, Dek. Iko labiah 50, tu, Dek, ya. Ha, tu mantap tu, Pak. Eh, apo murah? Ha, geng, kalau geng. Oh, kami, oh, ada laporan baru nak kan? Laporan baru nak. Ah, sinan lah, kami sinan lah, ko banyak kami, Deh, kami boleh deh. Kami kalau selesai deh. Aku dulu minta kau. Eh, lama den. Ah, halo sayang. Dari ma Dada? Kok dak bawa piti awak? Atan pulang capek. Eh, bentar, eh. Piti-piti urang rumah lah, mah. Piti urang rumah, tapi piti, piti banyak piti kan cak gano, deh. Apa du nak makan lo, malam tu biar nak selesainyo lah. Bisa tu, Pak. Tagadai tu kalau awak beko ka bos awaknyo. Ayolah. Ah, tenang, tenang, wanita pucatnya. Tenang, tenang. Ah, pada hari buah pucat. Bantuak pidato, eh. Tenang, tenang. Ah, tu ah. Eh, lah, iyalah. Urang rumah lewat itu, no. Oh, rumah ndak pernah itu ni, kuciang itu ni. Manga lah kayaknya. Dia aja kuciang badansa, ndak apa-apa ya kan.